Aruba lo no haya un koninklijk besluit, ni tampoco un aanwijzing, manera Corsou y Sint Maarten a haya den pasado. E acuerdo entre gobierno di Hulanda y gobierno di Aruba pa cu nos finansa publico ta referi na un acuerdo voluntario den cual partnernan di Reino a acorda di traha hunto riba e tema importante aki. Den mas di 4 aña di gabinete Mike Eman, esaki ta e prome impasse serio cu Madre Patria. Un impasse cu bay mas leu cu djis finansa publico. Pa mi personalmente, naturalmente, ta un reto adicional, no unicamente pasobra e tema ta asina importante, pero e por ta un tema tambe cu por a trece un ruptura entre e relacion cu mi mes a inverti hopi hopi aña di mi carera politico na construi un relacion di Reino pa convence mundo cu Reino ta un unidad cu por funciona cu beneficio beneficioso pa tur parti di Reino. E bira un complicacion adicional e ora ey ora bo mes tin asina hopi confiansa cu Reino Hulandes ta e constelacion cu ta brinda nos oportunidad pa progreso, stabilidad y seguridad cu bo mes ta hañabo e ora ey confronta un rato den un situacion caminda cu tin un impasse den Reino Hulandes. Durante e proceso, gobierno a opta pa mantene un silencio pa no bisa nada, ni duna un splicacion di kico tabata pasando. E estrategia aki tin su motibo. Ningun momento mi a pensa y nos a pensa cu un negociacion publico ariba e tema aki lo contribui, uno, na soluciona e impasse y na di dos lugar, un discusion publico lo por a laga rastronan y por a laga heridanan cu no tabatin, pasobra nos tabata den un dialogo constructivo, profesional, cu respet mutuo y door cu nos a cana e caminda aki di forma cu nos a can'e, di forma madura, constructivo, dunando nos punto di bista cada bes, dunando informacion y nan dunando nos nan informacion y nan pensamento, cu awe nos por bisa, cu nos a resolve e materia aki, conservando e derecho di mas fundamental cu un pueblo por tin, esta e derecho democratico, cu su parlamento ta e organo di mas halto y ta su parlamento tin e voz final ariba e presupuesto di un pais. Despues di oranan largo di discusion y di reunion, e prome mandatario di tanto Hulanda como Aruba a acorda cu lo analisa e situacion financiero di gobierno mas di cerca. Gobierno di Aruba, hunto cu e gobierno Hulandes, voluntariamente ta acorda cu ta bini un comision, un team di deskundigen, cu hende di Aruba, cu hende di Hulanda, cu e capacidad pa por mira con ta atende cu reto financiero, cu administracion y ta haci recomendacion na gobierno y gobierno ta tuma e recomendacion aki y finalmente Parlamento di Aruba ta esun cu tin e ultimo voz ariba kico nos ta haci cu e presupuesto di pais Aruba, un derecho fundamental cu keda ancra tambe y respeta den henter e proceso aki. Algo cu pa nos ta hopi importante, pasobra na momento cu bo papia di un intervencion of un aanwijzing of cualkier otro decision di Koninkrijksministerraad cu por bay afecta e derecho ey, ora ey bo ta duna algo cu pa nos ta sagrado, cu e derecho, cu ta nos pais ta esun finalmente ta dicidi ariba su maneho financiero pa e futuro di nos pais por ta sigura. E situacion financiero di gobierno di Aruba tin su reto y gobierno a splica di Hulanda cu ta haciendo tur lo posibel pa reduci e gasto, analisa entrada pa por tin un presupuesto mas duradero y realistico. Nos a palabra cu un team di deskundigen. Hulanda ta pone su team di deskundigen. Señor Weker ta un di nan, por ta hopi probabel cu e lo keda como un di nan y nos tin señor Miranda sigur sigur pa nos ta keda tambe como un di nos deskundigen. Nan ta analisa e presupuesto nan, tanto esun djawo, pero tambe esun loke yama meerjarenbegroting, con bo ta bay reduciendo e deficit y mira si e forma cu bo ta calcula locual bo ta bay logra, si bo por substancia y ora ey nan ta bisa no, pero bo no bay logra tal meta, bo mester busca mas entrada, of tin cu corta un poco mas gasto, y nan lo haci esaki pe aña cu ta bin, y nan lo duna recomendacion tambe, si nan bisa cu bo tin cu corta mas gasto, kico nan ta pensa, den cua direccion, si nan ta pensa cu bo mester mas entrada, nan ta duna recomendacion tambe, con nan ta kere cu lo bo mester haya e Entrada adishonal. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Kanal 5.